Halo bosku, selamat sore. Udah lama nggak ketemu dengan kita bosku. Oke bosku, kita akan mulai lagi hunting. Maaf ya bos-bos semua, teman-teman semua. Banyak kali kesibukan udah lama nggak buat video. Jadi di sore kali ini bosku, kita akan nyagung ruak-ruak dari sini. Nanti di sana kita nembak. Jadi bagi teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak buat teman-teman semua. Tanpa teman-teman, maka channel ini tak akan berkembang. Jadi bagi yang sudah subscribe, like, komen, saya minta terima kasih banyak. Dan bagi teman-teman dan bos-bosku semua yang masih belum singgah di channel Halawa Sniper, singgahlah bos di channel Halawa Sniper, subscribe. Karena subscribe itu bosku gratis, tidak dibayar. Like, komen, dan jangan lupa juga aktifkan, tekan tombol loncengnya bosku, supaya teman-teman semua dan bos-bosku semua selalu dapat video-video terbaru dari channel Halawa Sniper. Oke bosku, bagaimana keseruannya, tetap di channel Halawa Sniper. Semoga bos-bos semua terhibur. Oke, selesai bosku satunya. Poin 2. Oke bosku, poin 3. Mantap. Oke, selesai lato-latonya bosku. 4 poin bosku. Ada yang datang bosku.
Ada yang datang lagi bosku. Poin bosku, angki handshot, selesai lato-latonya bosku. Mantap. Bosku. Mantap bosku. Selesai lato-latonya bosku. Oke bosku, kita ambil dulu bosku. Ada yang datang bos. Mana dia bosku?
Mantap, selesai lato-latonya bosku. Poin satu bos, selesai lato-latonya. Selesai lato-latonya. Selesai lato-latonya. 71 meter bosku. Nah.